Wangalizi watukufu wastahamilifu wahe mbawa ya Al-Komoria, ntsohusana salamu djulani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Undru wakati rotayari mnikani ledjeleho lahe taarifa habari yahatru ya usiku wa leo. Ama ngartsohandisa ze nukutwa zapanga e taarifa habari yahatru, nasi ngartsodhukuru djuma omkontsi ikao baanda ya ndo mhabili wa omkontsi wa twaifa, hunu yadhaminishiwa omkontsi hunu coordinateur wa twaifa, Docteur Mohamed Twahir, hapara owalozi ili kudja uhadisi harumwa suala hama nali. Ngartsodhukuru wadjau djuma omkontsi wa majadiliano wafanyishiha baina yahe makadhi, maulamau, hudja emahatwibu nana machef de village, mamera, wasaya na inu namna udja one, inamna ya ufaliki, djuma inamna ya uhifadhi emwana harumwa eze haki zahe, djuma eze twabia za kifujari zifanywa emwana mtiti. Ngartsodhukuru wadjau harumwa omva wahe omkontsi wahe zehazi uhusu omsomo wa ntsihu ntsanu takriban ikao ngwendao na unikiwa wandru hazi wahe ze ndatwani za Komori, namna djo shindo wakingiye harumwa emakafa madziro ya dongore ma harumwa entsi yahatru eze mbawa zontsi pia zika hawo. Na hamwiso ngartsodhukuru harumwa omva wahe sport, izo ndize mada zipangao ledjeleho lahe taarifa habari yahatru ya usiku wa leo. Habari kamili. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ngarandisao ye taarifa habari yahatru harumwa omva wahe mahadisi ya twaifa habiliwa ne mhuu wahe daula. Na hunu ye zamu zika udjiliya owalozi baanda ya coordinateur ha daraja ya twaifa, Docteur Mohamed Twahir, ikao yinu nde hazi yanikiwayo namna ya upara emakungumanyo yontsi pia wadje wado sharikiana hata wakati udjo hudja wadje wende wandji harumwa emahadisi ya twaifa. Ne zamu yeza leo zikaya owalozi haswatan ne coopérative ya owalozi ha daraja ya ntsi yahatru mahsusu nda unu Ngazidja, wende na uhadisi namna dje wadjo ka ushinda warwaliane ili haina wandru waonese mahoza yahao ne ze taabu nana namna ya utsaha shawiri harumwa ele suala laho ulozi ha daraja ya ntsi yahatru. Windji wa maelezo na rudunge wa Nazimana Nasra Musa ni mapicha yahe Al-Komoria. Ndizo undjia ndziani omkontsi wa twaifa ha daraja ya mahadisi baina yahe she ikao sha twaifa hudja emakungumanyo mbali na mbali ya kinantsi. Ne letasi lahe mfumraru yinu Mohamed Twahir, dhwamana jimla wahe she ikao, hende na wonana ne le shama laho walozi ha daraja ya Ngazidja, masuala mendji yende na hutekeleya harumwa omkontsi, na mengoni mayo nde mashawiri yadjo hupviriya no ye mlozi mkomori yake sawa no wananya wahe Bahari l-Hind. Mahadisi ya daula ngahusu wandru wontsi pia. Na yentsi yahatru ngiyo na kongomanyo laho walozi, haka inu ntsi ya zisiwa, yapvo hosihurumia hau hotsaha ze faida zahe bahari. Yo ndrongoo muhimu hadisi hadisi. Itsoka uladhimu ike ye akiba yahatru, rifanya uka yo akiba yo baharini. Epvenge mlozi woyi mndru muhimu hadisi hadisi, haka wo nde wahanda urengo ze faida za ibahari yerehereya. Harumwa mahadisi yahe daula, apvo ngiyo ahaku owalozi wahudhuriye, wambe ye mihima pvokao ndo waloniyo, haka wakomori wo wendji watsohelewa zihazi za kilozi, watsohelewa emishikili yaho walozi. Ngwaono hama kwatsufanya hazi ndro, haukaya ngasina mfi zitsokaya daima, wakati wo windji ngizo hali hakuu. Riwono pvanu wandru wafanya maandamano bahari mabawa yaheya. Sha kapvatsi wandru waparo fanya jitihadi wahimilie walozi, walowe mfi zindji, ridjuwa hula wahudu, hasibabu nzo mfi zahe bahari yahatru. Ngapvo inu ntsi pvokao ze ndrongoo zo kinyume, wandru kwangaliya iho lazimu wangaliye aghlabu. Sha wandru wangaliya hundrwa djina. Si hwandze sha lapvo ndziza sha hadja, sha ishi pare hana pvanu, shitso sipuzi. Pvanu ze mfi ezidjao zindji pvanu, sitsodjuwa uzidjusiza uritsinyambuwa ukaya, inu yo tsi ndjema sikarili. Si wandru wamba ukaya karitsondza mbasi rile. Na iyo nde mfi ya hali harumwa ulemengu. Mbasi. Sha pvo yakaya sisi walozi wa Komori si ushinda rilo. Eni mndru kutse udjusiza domo wamba ukaya, ishinu hindrini. Pvenge iyo ndeka. nde lo bumbwa la kikomori. Upande wa Ouled Chanfi Mohamed, raisi wahe sendika yaho ulozi wa Ngazidja, ngungo mhono ze fikira zinu, na upara owananya wende harumwa e dialogue. E hadisi ngarirengao ndro, ngarirengao ha muswanifu wa kweli, nasi ngariaminiwo ze fikira ikayao ndo zatrwa ndziani yahusu ye dialogue inu. Baanda ngariziaminiwo yapvo lazima rike pvo hari, ritsange, rizihimilie, hata ye mahutadjio ikayao ndo yatsahwao harumwa ye mkontsi unu, yawaswili opvahanu ya lazima. Mahutadjio yahatru riyatsahao ngayo mendji hakuu, hususwani harumwa ye mlozi ndo uka ni handani handani ndo utso hifadhwi hahaye, ike yashinde yahundre he taratibu, ya uka e maesha yahahe yake mema, yahundre yake harumwa sécurité, ikange harumwa malozi sha yake swiri ya uka na haina pvahanu yaliyo. Sha nguoniho, harumwa problème ikayo ngedjo humdjiria, ngudjo shinda yahundre hena taratibu hata yavukishiwa kabula, raidjaka hatwalihana. Harumwa pvahanu ikayao kana uoni. Abo Mngu aipvendza, iyo nde mana yaramba nge lazimu rikaye. Ndapvo yaka ngarona uka shinu nde shwabaha, sha le toromo lo nilo dzima. Pvanu zinu rikaya, harumwa ze assises. Madai yao riyatsaha, rikubaliwa. Ha mahadisi rikubaliwa. Sha pvo wakati wandru wandjia harumwa mahadisi, rende harumwa mahadisi. Sha après wandru wadja harumwa action, ridja risundzusiwa, wala watsufanye mahadisi, ndo wahenda, na ngamuamini ya uka ye daula, wa respecte izo wahamba, wa honore izo warambia wazikubali. Sha wo wahenda, waka u remplace tsena, baanda wamba kwatsuhudja, sha pvo renda rafanya, pvo wahenda, wende tsena, wende kwadja renga, kwadja dunga zila rahamba. Izo nde le toromo rilo nilo, ndo ke mahadisi ngarendao. Ngaridjo hamba eza lazimu, e madai yahatru ngaridjo yamba. Nasi ngariaminiwo ya uka ye daula ngwadjo yakubali. Sha ile toromo rilo nilo dzima, est-ce que eka rende ramba, si nde ridjo uka yapvo, riziwanie, si nde ridjo uka harumwa e mahadisi yao, yeze natija zehidja, si nde ridjo uka wenyizo, wakati wo wandru wadji wala watsuhudja, si ndo wadjo uka udja watsungulwa, wambwe uka wo ndo wenyi, na pvanu wenyi ndasi. Ngaridjo udhukuru wadjau harumwa e taarifa habari yahatru inu harumwa omva wahe ze ntsaguzi zaendelea harumwa omdji wa Shindini ikao inu haina maha mili owalozi wahe ledjera linu wenda na ufanya utsaguzi wa uhantsi madhwamana wa nyumeni ili hwenda na hwendesa ha undro omva wahe ele shama linu haswatan nde namna ya ubarikisha ulozi harumwa ele djera lahe Mbadjini haswatan nde ho Shindini ni harumwa shisiwa sha Ngazidja. Rahama Tamba ngoriniko windji wa maelezo harumwa le swala linu ne mapicha ya Faisal Sule. Hama kama laada, haina mwaha wa pvili ndo pvwako hendelea ze ntsaguzi zaho walozi wa Shindini. Ne mfumbili inu yaka uwafiki ye mwezi 13 yaho mwezi wa janvier mwaha 2022, ze ntsaguzi zendelea. Na wakaya wakazi wararu waho mdji wa Shindini ndo waka ushindania ze ntsaguzi zinu. Mohamed Mbadjini, Salami Mbadjini na Mohamed Abdou. Na zinu pia, ngaridjuwao ukaya, harimwa nyitsaguzi, mdzima nde uko utsagulwa yakaye imamu waho wasaya. Na baada zilera zindji za nyitsaguzi, owanikiwa ze dhwamana za uzendesa, wakubaliana waziye ze nyitsaguzi. Na baada omwaziwa wahe ze nyitsaguzi, Salami Mbadjini nde yakubaliwa ukaya pvandza la maha mili yabaki imamu waho walozi wa Shindini. No upande owahahe, hashukuria owendji wamnikao uaminifu na upara wananya waili watsuumbiwa wahundra ze nyitsaguzi, watsanganyihe pvwadzima ha ubasauwa eze hazi zaho walozi wa Shindini. Naye nguombo Mungu, ye maha mili yadjo utrendea she ikao shinu, omroho hahe yatsinyamize sha yake mengoni mwa wandru wadjo ehantsi barnamaji ndjema harimwa omdji wa Shindini. Projet zahangu nazitiya harumwa ye shiwandza shinu. Handani handani ndo urahafu wahe she isiwa sha Mbwashini. Nende mbio niwane she isiwa sha Mbwashini shike irahafu. Haina mwanadamu udjo dja harumwa she isiwa sha Mbwasha Shindini, rangu pvanu rienshio, rangu ho plage, yadjiviwa yahisi ka ngisho na dhwamana. Yo nde handani. Ya pvili yantsongeza natrie kandida harumwa le tsaguzi linu, hahwenda mbio, haukaya, haina daraja ya heli inu, yotsokana mutuelle de santé. Apvo nge ngamwendo mbio, walozi wa Shindini walo iko dju pvanu, no walo she iwe sha pvili, ritiye mutuelle, e udjoka mwade, e udjoka raire mdrumshe ro wana, yahundre mutuelle, mwangaliye tsi mpaka tsorenge mna économie, yalo naye yamrumie. Daraja ya raru, ya hulekeza o walozi, wake harumwa hawa ya amani, wandzane, waishiliane, sha mdru fuadhi yahatru rapveshewa ni Sofish, ndjiye ndziani ha daraja za dju, ritsahe mashirika warisaidie daraja za dju, apvo ngeye, o walozi wa Shindini walo pvanu, wanitrendesa, ndje nirenge ze dhwamana zinu eka Mwenyezi Mungu apvendze, ha uwahimilia, ha uwashangiria, ra pvanu iko dju, hwenda ho baharini, ra pvanu iko dju, hwenda ho dju, sha nike dhwamana, wakubaliya she iko shinu, wanadamu emandango hisa, wanifenye statut. Ke mi ndele picha la mwando, statut ilo pvo iko dju ya Shindini, heli nabaliya she iko, nashialamisha. Ye mfumoraru rakaniyo pvafanyishiha mkontsi harumwa omdji wa ezi Moroni, namna ya uona djumwa idawa ikao upara omdji wa Vuvuni na Ndzuwani ezaka zadjiri ikao ngatokana omdji wa Vuvuni uka ulapva. Yapvo nge holiho wende na ufanya mkontsi wa udja wadja wone shawiri hauka wakahandza wabuliwa, yaani walipve emau waredjei harumwa emikontsi kawaida ya kingazidja. Isababisha harumwa le suala linu, baadhwi ya wandru warenga karari ya ulapva omdji wa Ikoni hapvo kao kwadjarenga funvu harumwa omkontsi unu. Na holiho le suala linu, wapvo nge holiho ndo wandru ikao waka warumwa randzi ye mva yahe le bavu lahe Hambu ye Bambao, waka udjihundra harumwa omdji wa Ikoni ika nde mfumontsanu yapvira, ili hudja wadje waonese ukana kwatsi pvwadzima ndawo no wandru ikao waka ufanya ze ndrongoo zinu, hauka o wandru wala kwadjarumwa tsi nde Ngazidja wala tsi nde ledjera lahe Hambu ni Bambao. Yapvo nge hasibabu yahe le suala linu wafanyisha mkontsi harumwa omdji wa Ikoni, haswatan nda harumwa e place ya Shadju, ili hudja watsanganye ze kaimu zahe ye Ngazidja, haswatan nda harumwa ledjera lahe Hambu ni Bambao, ili hudja waonese o usikitifu djumwa ezaka zadjiri, sha ha udjiunganya pvwadzima no mdji wa Ikoni, yoka ngwao pvwadzima, ne zafanyishiha zila kazidjadungana na ndzia, holiho ndo wandru ikao warumwa wende na unikiwa hatuwa ikao kazidjaka udungana hapvo yaka wende na ufanya ndrongoo ikao kazidjaka zafanyishiha. Yapvo nge hasibabu yahe le suala linu, ngaritswenda na ushilia mdzima miongoni mwa ema notable wahe yentsi yahatru, haswatan harumwa ledjera lahe Hambu Ali Mohamed, yonesa ze fikira djumwa o wandru ikao wakahenda wafanye ndrongoo hama nda zinu. Ngariombo Mwenyezi Mungu wao mwado waona djana mtsiwaone leo, wala maudu harumwa le tengo lahe. Sha ripve wandru wadjo udjwa sheo, wapvime sheo, wadafi sheo. Takbir! Zasaya fundi yaka urongoa pvanu, pvanu si sontsi pia pvitsi la Singani, Mungu djo katsika mdjwa aibu. Pvanu mkaurambia, لا يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. Ndo mara. Yapvo nge darasa urishia, sha rirenge nusu. Renge nusu udafi ye sheo djeli Nabi Allah Yusuf, Mwenyezi Mungu amdafi ye sheo shahe. Sha karina udjwa uka bavuni, rizibule zehenda. Na holiho nde madhwamana waho omdji wa Ikoni, haswatan ma notable ikao holiho ndawo omkontsi unu iwa wajibia kabisa, na ndrongoo zindji ngazipangwao pvanu na ntsihu zidjao namna ya ushinda wahentsi ye biro ha daraja yahe ledjera, sha wadjao wahentsi omkontsi haukana harumwa eze inya zontsi pia randzi inya pirusa ina famba wontsi pia waka hadhwiri pvanu nge lazimu wapange namna ukana leo ye shisiwa sha Ngazidja haswatan nda harumwa le bavu linu, hudja e Hambu ye Bambao nana e Ngazidja wakena mkontsi udjo udungana, sha haina mndru atsitsoenda harongoa wakati ikao katsu lazimu yarongoe pvwatsina eze amri zahe e madhwamana wahe midji ikao ndo waruma wende warongole. Yapvo nge lazimu pvwahantsiwa biro ikao ngedjo sababisha haina mndru ikao ngudjo kahenda yarongole hasibabu ndo mdji, hasibabu nde ledjera, hasibabu nde le bavu, sha wandru wontsi pia ngwaho djo mdjua ka wende mndru ikao nde ya lazimu. Yapvo nge hasibabu yaho mkontsi unu wadjao hunu, ngaritswamba Consul Abdillah Said Swalihi, mdzima miongoni mwa ema notable wahe daraja ha shisiwa sha Ngazidja haswatan no mdji wa Ikoni, haonese ukana ezafanyishiha, zo kazidjadjuka, zo kazifanyishiha, Ikoni wodjo ulapviha sha nge lazimu walapviha ndzia za sharia. Abdillah Said Swalihi ntsini mwa eze mikro za Al Comores hadjiamua hena mnene. Tso udjua ngaridjo wamba wadjue. Eni banda litso udjua ze ndrongoo izo, Latsuparo kantsi wanamdji wala mlazo mwana. Latsuparo kantsi wanamdji wala djau. Latsuparo pvishwa dubaka. Latsuparo pvishwa djau. Ayo nyumba. Na mkeradhi bwa Ngazidja baba ha ngaridjo ndo wambe shi Ngazidja. E utsudjuwa ngaridjo msoma. E utsudjuwa ngaridjo humsoma. Banda tsi banda. Ngaristehiyo mabanda yontsi piya. Ngaristehiyo malaho yontsi piya. Ngaridjo djo honana, ka ngaripvo za siasa. Ngaridjo honana, ka ngaripvo za midji. Ngaridjo, she kazidja za mila. Lazima zike harumwa banda la kimila. Yo nde mana pvweko mdji wa Ikoni. Ne Bambao. Karina henda harumwa banda la ndrongo za mila, eka tsi banda la kimila. Ngamredjezo nambe ko mdji wa Ikoni ne Bambao. Karina utsanganyiha rende harumwa banda, eka tsi banda la kimila. Ngapvo Wangazidja, ngamfikirini wahelewa, wahelewa. Apvo nge kwezi, ze habari zinu, karidjamba ndrongo. Hauka zidjiri, malapvo, yo hama dziwa latiha. Kalitiha, kalirondoleha. Walo mdji wa Ikoni kwadjadjo amba waharaya malapvo. Abadan. Kwana udjo uharaya malapvo. Reka yafanyiha ha wema, reka yafanyiha ha wi, reka yaka sababu ya ndrongo zindrwadji, eka djau. Kana hotsi namna mdji wa Ikoni wadjo uharaya malapvo. Abadan. Wadjo uharaya zabari. Sha ngareshelezao. Uka pvala ika zidja za kihidwa, ngaridjo sheleza hadisi ya mze wahatru, mze Said Hussein, wa Said Ali Mfaume. Mze Said Hussein, ngaridjuwa uka hazalwa ni Said Ali Mfaume na la princesse wa Munga wa Umadar, wa mdjini Fumbuni. Sha Said Hussein hazalwa Ikoni. Uka mze Said Ali Mfaume walola wa Munga Fumbuni, hambala dja Ikoni. Hambe harumwa le djumba la kifaume lambwa ndo hamrendewa, apvo ndo pvahanu Said Hussein yazalwa. Ya enshi yapvo. Tsi ba Said Hussein, Prince Said Hussein halola ya nda yahe ya handani, hailola Ikoni. Halola e mwana wa Said Bakari Mfaume, mwana mshe wa mze wahatru Said Mukhtar. Yaka udjende Fumbuni nde alole ya nda. Basi siku yaka utwa ze mbe za harusi zahe Fumbuni. E Ngazidja itsanganyiha, ho mdjini Fumbuni. Said Hussein haralwa hadja. Hari salam. Wangazidja wamvia. Itaarifa habari yahatru ngedungao hendelea, nasi ngatro udhukuru mva utso ufanana unu na ndo mva waheze twabia za kifujari zendao na ufanyiwa owana watiti, owandru washe na owandru waume, udja owana watiti na omdrume na mdrume, mdrumshe na mdrumshe, zenu ngozinu ngazendao na urenga nvu. Inde mana ikao wakati unu idara yahe she isiwa sha Ngazidja shuhuliani hao neze haki na uwania emdrumshe ne mwana harumwa omva unu, sha wadjau wapara ho wastwa wahe, ngatru hamba e préfecture ha daraja ya mdji wa ezi Moroni pvwadzima ne service d'écoute, hweze mvu zahe e balozi, hau ngatru hamba le djumba lahe balozi wahe ntsi ya Farantsa, hunu masiwani ikao ndo washangiriao zenu ngozi, wende na ufanya mkontsi wa majadiliano baina yahe madhwamana wanu, ikao wapara wandru wa mahakama watrendewa ni Maître Azad, procureur mzamani udja makadhi, na madhwamana mahatwibu wontsi pia ma chef de village waka pvanu ili utwaliya namnadje wadjo ka ushinda wabainfiya kabisa eze twabia za kifujari zifanywa owana watiti. Yapvo nge wendji wa maelezo harumwa le suala linu na rudunge pvwadzima na Rahmatu Mbaye ni mapicha yahe Al Comoriyo. Ye idara ya Ngazidja ishuhulihanao no usawa, sawa ne mdrumshe, no mwaniyo ze haki zahe mdrumshe ne mwana mtiti, djumwa ye zitrendwa za kifujari, ne mbawa ya service d'écoute, ho wastwa wahe préfecture ya Moroni, wadjimiza majadiliano yaka utsanganya ye mazenfu ya midji, hudja ye maulamau, mafundi ya likoli, hudja madhwamana ya idara mbali na mbali, washuhulihanao na ndrongoo za mahakama za ho wana. No warenga funvu harimwa ye majadiliano yanu, washukuriya holiho anzima hama nda yinu ya uhifadhwi o wana. Maître Azad, procureur mzamani, haonesa ze haki zahe mwana ne mdrumshe. Pvasa ngo paro matonton, no wananya mbaba na mbaba paro macousin, zo hali kazidjakaya, unu pvwaka mwanamshe wa mndru, na mwanamme wa mndru, na mdjomba mndru. Leo ngapvo macousin, macousine, matonton, ba te ki Ngazidja hatru, mwanamshe wa mbaba mndru, etsombwa mbaba. Mwanamshe wa mbaye mndru etsombwa mbaye. Ikangwa koko, yangwa mbaye. Zila pia zikana maana, zila pia zikana manufaa yakaurumishiha. Enge, wandru wafanye mitwalaa waono ukaya, wandru wakofanya zitwabia ndziro izo, yotsuka wandru wa karibu. Hau hakaya mfundi, mwe likoli, hau mshioni, hau hakaya directeur, hau mo likoli, hau madirecteur wahe eze bureau, hau kaya wandru ma bureau pvao, le funvu lao kalitsi shashi, harumwa ze twabiya za pewu izo. Donc, ze promotion canapé, hau kaya, heni mwana wandzo stage, yapvo lazima yapvire ndziya ya kina haramu, yahundre stage. Bali hata certificat, ngapvo wandru wa pewu, wazifanyao, mdjuwe hafadhwi na ndrongoo za pewu. Donc, wandru wao, narikera relewane ukaya, quel que soit dhwamana yahao, yapvo dhwamana, usao wavuta. Ikale wo mfundi mlikoli, hende, harenge mna mwana, hamfanya ziyo, yapvo katsina daraja ya mfundi. Yo nde mana ikao e sharia, shiziya ka fundi hama ndo wo, kana udjo somesa katu. Tsi likoli ya daula, tsi likoli ya nafsiya. Na ne mndru udjo re mwana ya wadjitsaishiya uka, eka djana, hali wola, yapvo maudu ngudjo la wola. Yapvo ntsi kwa lazimu sisi mujtama wasi, wandru warenge ze dhwamana zahatru. Katsamba renge dhwamana zahatru, ndjamba wandru wa mdeye, hau wandru wa mbubu, eba ngapvo mahakama, sha heni mndru waele uka, pvala, e mwana pvendo, yendo likoli hula, hau yendo shiyoni hula, yapvo, ngi harumwa hatwari. Nde mana ikao e sharia, sha nyumeni, shiziya ye mndru uwo, yatsisomise, reka fundi wa likoli, reka fundi wa shiyoni, reka fundi wa privé, reka fundi wa public. Eka itsokaya, woyi fundi wa dini, sha hazilwe sharia shindziya yatsirutubiliye. Kana udjuwa ndo rutubiliya mbe rirende ndjema riziembi, no pvala wakati ya sarimwe minbar, wondo kono mo pvando pvala, ndeno wadjuhu. Yapvo nde mana ke sharia shiziya. Sha eza nyumeni hindri kwezi. Eki Komori hatru, ngapvo ndrongoo pvoko si uzipvama, haku, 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 si hwamba nde sheo. Si upvama sheo, si upvama irumbi. Bahi, ye nadi, wandru hama ndawo, tsikeleza pvanu wakozifanya, ye nadi uka madhwamana. Bahi, kawaida shikomori hatru, shihandza ruwasiri, tsunongo zintsi rohe, yapvo riparwa na yaibu, yapvo le daho, yapvo wo mdji, wende fundi mo likoli, wende directeur mo likoli, wende intellectuel mo mdjini, yafanya, yapvo, yapvo. Nge lazimu relewane ya ukaya, ye mndru yafanya twabiya hama ndizo, yapvo katsina sheo, yapvo katsina irumbi, yapvo mndru tsona irumbi kafanywa irumbi. Mndru tsona sheo, kanikilwa sheo. Ngaridjo baye taarifa habari yahatru ya usiku wa leo harumwa omva wahe sport, ndo mwambia mkana wakati unu, baadhi ya le match ya mwiso yabakisha baina ya ekipo ya Cœlacanthes na ekipo ya Ghana, ikao ngedjo urewa ye mfumne idjao, yapvo nge wakati unu, ye madhwamana mbali na mbali wandiso djihudumu ha undro ili uhenda harumwa ze ntsaho zinu. Ne ekipo ya Cœlacanthes warenge ndrege ili tasi lahe ye mfumbili inu ha hwenda harumwa omdji wa Garoua mahalani ikao nde zintsaho zinu zidjoka hwendelea. Ama masikitifu kabisa holiho nde namna ikao hakika owandru wadjihundrao harumwa entsi ya Kameruni, emaesha ngao madziro kabisa ngwatabiha, ketsina ndele kungumanyo la mpira wa mndru la Komori, ketsina nde madhwamana mbali na mbali, hapvo yaka hunu wahisa mfiya wadjusa nkasi we namna ikao nali. Wanu wadjusa uka baadhwi ya madhwamana wandru wendji au washashi kabisa, ndo wadjoka ushinda wende waone ematch inu holiho ndo msafara ikao nguo na wangu hutadjiyao mapesa na baadhwi ya madhwamana wahe le kungumanyo la mpira wa mndru hata mpaka ndapvahanu kwadjahundrana ne ze haki zahao ili ushinda wadjibu emakutadjio ya utsongeza wahimili ha undro ekipo ya Cœlacanthes. Na ndo wonesa ukana wakati unu ekipo ya Cœlacanthes baadhwi ya watimizi ematch yahao iho Yaoundé, ama omahalani ikao ndo wakaya ngarudjo hamba nde loteli, wende na uroha sha wadjau wapveshewa efacture ya pumba la mali ikao kaidjaka wailipvia, yapvo nge ndo mkini ukana eka ngwaredjei iyo, yapvo nge mkini hawatsahe restaurant indrwadjina urambe hôtel indrwadjina, mahalani ikao ndo wadjoka uredjei hau yakara kwadjalipva ye droit yahe hôtel ikao ndo wakaya. Ama eka washindi ye match yapvo ngwadjoka na bahati wakalifiyelwa, eka kwadjashinda nge lazimu waredjei ho makazini, na ora kwadjadjibu emahtadjio ya ulipva yo mahalani ikao ndo waka. Alimuradi ndo mwamanikana wakati unu zindrongoo kazitsi nyangu kabisa iho Cameroun, holiho ndo warenga funvu harumwa ezintsaho zinu enamna ikao ndo watabiha. Ama pvo ndo harumwa zintsaho zaho mpira wa mndru iho Cameroun, wakati unu ngarudjo utsaha mwananyasi Elidine Djumwa yaronese mbapvi enamna ikao nde match yapvira ne ze nukutwa ne namna ikao nde Komori wadjinilao baina yahao ne ekipo ya Gabon ye mfumne harumwa iho Cameroun, haswatan nda iho Garoua. Oui, Ziko, hama nde heli wambao pvanu Cœlacanthes kwadjatolwa harumwa zintsaho, wabasha na match ndzima ko ngwadjo re mfumne Garoua ndawe na Ghana. Apvaha rizambao, Cœlacanthes katsi qualifié, bien sûr, parce que Cœlacanthes yatsabuha match mbili, yashinda zo mbili. Ngena katsina hata ntrunda, hatsina magoli mararu. Contrairement na Maroc, ko ngena magoli mararu, ngena ntrunda sita, apvo ende ulo handani wahe groupe C, hadungwa ni Gabon, yalo na ntrunda nne, ngedje na Ghana, yalo na ntrunda ndzima he match ya dzima kwa dzima fanya djana pvo masihu nde na Gabon. Sha Komori ngena bahati, ngena bahati lo ha wangufu. Eka mathalani tsenda hashindi Ghana, ngudjo kana ntrunda ndraru, Ghana bashinde ntrunda ndzima henyo, yabahatishe, yandjie harumwa wararu. He mada yahe sport yakautia taaliki kabisa ledjeleho lahe taarifa habari yahatru yaho usiku wa leo. Taarifa habari kaura haredja kariba kabisa ndo mnikani baadhwi za nukutwa zaka zaipanga nasi ridhukuru yezenyi tsaguzi zahe ye ratuhamba owalozi zafanyishiha harumwa omdji wa Shindini. Wadjau hunu, Docteur Mohamed Twahiri yadhwaminishiwa ye namna ya hwendesa omva wahe mahadisi ya twaifa, wiramba coordinateur harumwa omva wahe dialogue, hapara owalozi ha daraja yahe ntsi yahatru haswatan nda hunu Ngazidja, ili ukantsi pvwadzima wafikiri namnadje wadjoka uhundrana na iswilahi harumwa ezi hazi zahao, sha wadjau namnadje waushinda waende waonese makutadjio yahao harumwa omva wahe hazi uhusu omkontsi wa twaifa wa bilioni. Ridhukuru wadjau djuma omkontsi ikao wende na ufanyishiha namna ya utsaha maslaha sha namna ya utsaha majawabu harumwa udziro ikao wende na ufanyishiha harumwa eze twabia za kifujari zendao na ufanyishiha owana watiti ne mdrumshe. Yapvo nge mkontsi ikao hamara madhwamana wendji randzi mafundi, hudja madhwamana wa idara, hudja makhatibu nana maprefet mera warenge funvu harumwa omkontsi unu, hudja mahakimu ya utwalia djuma eze taabu nane mashaka yapvirao harumwa omva wahe mwana na umtsashia eze haki zahe harumwa omva wa kimahakama. Hamwiso ridhukuru harumwa ele suala lahe omkontsi wa ntsihu ntsanu ikao unu ngondjiao harumwa enamna ya utayarisha daraja ya dunia harumwa eze la douane namna harumwa emakafa madziro yadungu ufanyishiha sawa neze inondation au rambe makafa namnadje wandru wadjo udjihudumu eka makafa madayinu ya inde na ufanyishi. Hamwiso ndo harumwa omva wa sport, haukana baina ya ekipu ya Cœlacanthes nana ekipu ya Ghana, wadjo undjiana mtsandzani ya mfumne iho Garoua, yapvo nge wakati unu emitayarisho ngendeleyao, baishe nga udziro kabisa waho wandru ikao leo ngwao dingoni mwa ushangiria ekipu ya Cœlacanthes. Hata mpaka nda pvanu wangalizi watukufu wahe mbawa Al Comorian, ntsotsana salamu djulani, ndo mbushiyani mbitse masterehi mema, opvahanu ikao nde mdjumra wa haudunga embawa ya matangazo yahanyu Al Comorian mko yandza hayini wakati, eze djamaa pia salam. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.